pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Luisa cuschina. Che fest, Luisa? dumanda Lupo. Eu ha fat üna tratschòla, que es üna surpraisa per mamma e bap. E cu as fa üna tratschòla? Ma il prüm as stu fer la pasta, alura as fuorma la tratschòla ed alura la stu metter aint in furnin. Tü post güder scha tü vosch. Vost güder eir tü? Na, eu guard be. Farina fo starnüder. Masder la pasta fo clapper barba giat ed övs vegnan our dal chül da la giligna e que am pera fich tschifus. Nus drovens auncha la balencha, la paluotta ed ün sdumin. Uscheia, uossa pudainsa cumanzer. Il prüm stuvainsa metter aint la farina. Ün paquet inter, causa cha nus essans uschè magliedrums. Alura stuvainsa fer üna foppigna illa farina ed alura metter aint trais sdumins sel. Alura stuvainsa taglier sü töchins panch ed alura masder. Uossa stuvainsa svöder il lat aint il liter. Quent lat saregia da metter? Eu craj cha mamma e bap mettan aint tent. Ella svöda il lat aint il liter fin cha quel riva tal terz stritg. Uossa stuvainsa piglier our la pasta e la metter sün maisa. Alura la possi auncha masder culs mems. Que lo vo melder. Tschü! Vezzast cha farigna fo starnüder? Luisa schaschigna inavant. Forsa d'haja miss aint memma poch lat, disch'la tuot in d'üna vota. Ella piglia il paquet lat e svöda lat suringiò la pasta. Üna cascada da lat. Svöda auncha ün po suringiò, alura do que ün lej da lat e lura possi fer il bagn aint il lat. Uossa es la pasta memma bletscha. Eu met sü auncha ün po farigna. La pasta tacha uossa bain insembel. Ei, ma l'es düra sco la crappa. Qualchosa sgür fos. Che es capito co? Eu voleva fer üna surpraisa e fer üna tratschòla per culaziun. Eu fat be suletta üna pasta da tratschòla. Ei, ma lupo ho güdò. La pasta es illa coppa e sto al ver. Che bel cha tü hast fat üna surpraisa, üna tratschòla da culaziun. Che bun'ideia! Ma intant cha la pasta alva mettends in uorden la chadafö, che managiast? Quella vuless dir rea. Avais fat ün vaira pastrügl. Que nun es uschè mel. Cur cha tuot es fat, guarda Luisa scha la pasta es alveda. Ma quella guarda ora auncha adüna listess. Ma bain, cufforta mamma, nus la pigliains scu ch'ella es e fens landror üna tratschòla. Ellas fan permez la pasta e fuorman duos lungias serps. Alura fuorman üna tratschòla. Luisa stricha sura vi öv ed alura mettani la tratschola aint in furnin. Mmm, ella savura benischem. Üna buna tratschola vais fat. Mmm, do che hoz tratschola da culaziun? Ei, ma üna vaira platta. Chi co pera pütöst ün s-cher per puzzer sü sur las padellas, managia Brutus. Nic e Luisa rian. Forsa vais schmancho da metter en calchosa. Vais miss ent al vo? Al vo? dumanda Luisa. Oh na, al vo vainsa schmancho. Ma bain, disch la mamma. Alura es que la meglra tratschola senza al vo ch'eu d'he mangio fin uossa. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.